INDIMU realiza workshop kona-ba revizaun dezenvolvimentu matadalan ka manuál importante sira, hodi asegura ba kualidade formasaun profisionál no sertifikasaun kompeténsia iha Timor-Leste, ba padraun nasionál no internasionál. Kinta-feira, loron 15 fulan Juñu tinan ne'e, Instituto Nacional de Desenvolvimento de Mão Obra, Institutu Públiku, IP, servisu hamutuk ho Australia Pacific Training Coalition Timor-Leste no SEAMEO BOTIS realiza workshop iha salaun Sentru Formasaun Polísia Comoro, Dili. Diretora INDIMU, Isabel Fernandes de Lima, ba jornalista sira katak, Instituto Nacional de Desenvolvimento de Mão Obra, institutu públiku hanesan órgaun reguladora ba sentru formasaun hotu, tan ne'e husu ba SEAMEO sira atu halo revizaun ba dokumentu hirak ne'ebé mak iha ona. Nasionál Dezenvolvimentu Mão de Obra ne'e hanesan órgaun reguladór ba sentru formasaun hotu-hotu, formasaun profisionál hotu-hotu iha Timor-Leste. Portantu, aprezentasaun sira ne'ebé mak halo ohin ne'e parte ne'ebé mak ami dezde iha fulan hirak liubá ami ko'alia tiha ona. Depois de akordu ne'ebé mak asina iha 2022, iha ita-nia konferénsia internasionál ne'ebé mak halo. Entaun ami mai ho asaun ida ne'ebé mak halo, maka ita husu SEAMEO sira hodi halo revizaun ba dokumentu sira balu ne'ebé mak iha. Portantu, revizaun dokumentu tolu, maka ida atu dezenvolve manuál ba atu dezenvolvimentu kualifikasaun sira. Segundu, maka ba iha lisensa operasionál no protesaun nian. Terseiru, maka kona-ba sertifikasaun sira. Ida-ne'e ami to'o ona iha nia fin, ida ne'ebé maka halo sorumutu ida-ne'e ho parseiru sira hotu. Ida-ne'e, ita iha diretores do sentru hotu-hotu, ne'ebé maka rejista ona iha sistema INDIMU nian, sistema formasaun profisionál, ne'ebé maka iha. I no mós sira ne'ebé reprezenta husi ministérius no mós Sekretaria de Estadu, por ezemplu, ita iha SEFOPE sira mós iha ne'e. I no mós sira husi indústria balu ne'ebé maka sira mós envolve iha ne'e hotu. Liuliu maka, i no mós ba parseiru dezenvolvimentu sira balu. Sira konsege ne'e para atu fó mós sira-nia últimu feedback, sira-nia retroasaun ba iha rezultadu konsultasaun ne'ebé maka durante ne'e dokumentu sira ne'ebé maka konsultór sira halo ona ba ita. Portantu, espera orsida ne'e iha diskusaun nia laran, iha diskusaun ida ne'ebé maka ita espera diskusaun ne'ebé maka mais ativu, atu nune'e bele hadi'a dokumentus di'ak, ke ita uza iha ita-nia rain, i ita mós asegura katak dokumentu sira-ne'e mós ne'ebé maka ekivale mós perante nivel internasionál. Iha fatin hanesan, Deputy Director for Professional Affairs, Pariono, esplika, iha manuál konsultasaun públiku ba esbosu manuál tolu, mak hanesan dezenvolvimentu padraun kompeténsia, lisensiatura operasionál no akreditasaun, inklui sertifikasaun, rekoñesimentu, sertifikasaun no ekiparasaun. Jadi pada pagi hari ini kita sebenarnya akan menindaklanjuti dari usaha kami untuk merevisi dan juga untuk membuat tiga manual, ya. Karena hari ini merupakan tindak lanjut, maka yang kita harapkan adalah masukan dari semua peserta yang terdiri dari training providers, ya, penyelenggara pelatihan, dari industri, dan juga dari regulators, ya, dari government. Jadi tujuannya adalah untuk memberi, apa, minta masukan mereka dari tiga manual. Manual yang pertama terkait dengan kompetensi manual, standard kompetensi manual. Yang kedua adalah yang terkait dengan, apa, registration dan juga accreditation dari training providers. Yang ketiga adalah terkait dengan sertifikasi, rekognisi atau pengakuan, dan juga terkait dengan equalization atau bagaimana menyetarakan dengan kualifikasi dan juga kompetensi dari negara-negara lain di Asia Tenggara maupun di luar itu. no Índimo halo parseria mós hanesan fornesedór formasaun profisionál, reprezentante indústria sira iha Timor-Leste, avaliadór no parseiru internasionál sira. Reportajen Marquita da Silva, Selfiana Kai, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.